Teman-teman, jadi hari ini Nona Bue kembali setelah sekian lama karena kesibukan yang melanda hidup dan diri ini. Oke, teman-teman, jadi sekarang ini Nona Ukrila akan bantu ade par bikin tugas. Jadi nanti setelah ini video selanjutnya jangan lupa nonton, jangan lupa subscribe dan komen, oke? Ada anak-anak kacil yang bantu par dong biking, mau toki gaba-gaba. Itu. What's your name? What's your name? My name is Angelica. My name is Sirel. Oke, dan itu Nona Ambon sana tuh. Dia su siap mau manari. Ready for dancing. And Mama. Oke, are you ready, guys? Hai. Oke, teman-teman, mari nonton. Ada akang pung musik lai. Nanti beta tadi minta dong par bantu pukul. Oke, jang lupa nonton. Oke, teman-teman, jadi sebelum dia melompat-lompat, dia harus di-make up dulu by Nona Hukurina. Make up. Parlente, parlente sih. Ih, beta seng tau lai. Sudah? Sudah, sudah, capat, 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 jang sampe ujan turun. Apa? Cuma pake Fair and Lovely saja. Satu, dua, tiga. Oh, ini. Satu, dua, tiga. Itu tete mata itu. Bukan bisa ini. Awas, awas, itu jatuh. Bale, bale, bale. Jadi dia sendok kok dia dapat, dapat. Eh, awas akang patah, pa kami. Akang patah seng ada. Sudah. Jang tau tares, deh. Sorong ka sini, orang mau lia dia pung. Jang tau tares. Sabar ya, bapa-bapa ya. Bapa-bapa yang sudah dikontrak, sabar. Aduh, aduh. Sudah, Mois pi main sana dolo. Awas itu jatuh. Jang talalu tarik, santai. Ujang, beta mau lia mo. Tutup mata, santai. Santuy, santuy. Kak Fati, Kak Fati rekam? Iyo, ada rekam tuh video. Sudah to? Kore tai tamata tuh, kas pinda tai tamata tuh. Ada. Eh, di sabla sana kono melimpah. Sudah, bagi sudah. Mari sini. Jang tau tabar, beta parang. Iyo, beta tau. Ois mau? Satu kali garis saja, pan. Tidak bisa. Ih, bapa kami pung tabar, ih. Beta seng tau deng make up. Aduh. Pindah, pindah. Oke, finish. Sekarang berlipstikkan. Mari. Pake jua. Seng, beta kas pake sana. Mari. Woi, sini Ani kas pake. Iya. Mama seng. Iya. Ini gula-gula, ini gula-gula. Apa tuh pake dulu? Amin. Omar tuh pake dulu. Sudah, bapak-bapak silakan standby di sana. Tugas sekolah, teman-teman, jadi katong musti bantu meme satu ini kan. Sudah. Seng sampe, makeup seng sampe 2 menit. Sudah, finish. Oke. Bang, ekor apa tuh belakang? Woi, mari sini dolo mau biking. Eh, jang. Mari. Eh, sini, sini, sini. Ini bukan untuk dimain-mainkan, ya. Dudu sini, hei. Capat. Pasien su tunggu. Eh, tiga. Memang nih, ngong, ana beta pung ana Sarani saja. Dudu ka bawa saja. Biar pegang situ, lama harus pegang sana. Satu, tiga. One, two. Oke, kasih dulu kan pemirsa dulu. Nona Ambon su siap. Ihui, Nona Aprila pung hasil make up saja. Seng tabal. Ini jua seng tabal mo, cantik moi. Nona. Oke, tamang-tamang, jadi setelah ini pertama dia orla pei dolo, abis dia orla pei, langsung dia maso deng saur reka. Eh, mari! Sampe di saur reka-reka, langsung dia maso ka sana. Bataria barang Mori su di ujung tali, Tuhan ampong. Oke, are you ready for dancing? Ready? Keep watching ya. Teman, jadi tadi Ade Bongso punya, dan sekarang coba Nona Okrula mau maso di tagepe-tagepe kaki di sana ya. Semoga Nona Okrula punya kaki seng tagepe. Ini taruh sebenarnya sabla mana e? Oke. Coba. Satu, dua, tiga. dukung acara ini. Semoga. Oke, teman-teman, jadi ini adalah salah satu tarian yang berasal dari Maluku, namanya apa? Warlapeo Dance, gitu ya. Nanti ada di kolom deskripsi aja. Terima kasih sudah menonton, jangan lupa subscribe, komen, dan share. Oke, setelah ini mau kasih dong cemilan dulu. Karena su pukul-pukul ini toh. Kaki tageter, tangan tageter. Jerusalema, ikhaya lami, ilondoloze, uhambe nami, zungangishii lana. Jerusalema, ikhaya lami, ilondoloze, uhambe nami, zungangishii lana. Dawo yami ayikho lana, mbuso wami awukho lana.